te parau nehenehe maitaʻi. Alors, je vais vous raconter une histoire, une très belle histoire. Hōʻē mahana, ʻua haere mai Ietu i Ierutarema. Un jour, Jésus est venu à Jérusalem. E paraparau ʻōna i mua i te aro o te mau Pharisea. Il a parlé devant les pharisiens. Tē vai ra hōʻē taʻata e ʻanaʻanatae maitaʻi ʻōna i te faʻaroʻoraʻa i te mau parau a Ietu. Parmi les pharisiens, il y a une personne qui est intéressée des enseignements. E tōna tiʻaraʻa, e pāpaʻi parau. Alors lui, il était le scribe. ʻIa oti aʻera tāna paraparauraʻa i te mau Pharisea. Après avoir enseigné aux pharisiens, ʻua haʻamata mai ʻōna ia Ietu, e ʻua ui atu ra ʻōna ia Ietu i teie uiʻi. Et ce scribe est venu devant Jésus, il a posé cette question. Atura tōna reo, tei hea te parau rahi i roto i te ture? Alors, ce scribe a posé cette question à Jésus, quel est le plus grand commandement dans la Bible ? ʻUa pāhono mai ra Ietu iāna ē, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova. Et Jésus lui a répondu, tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur. Mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō vārua. De toute ta pensée. E mā tō pūai atoʻa. Et de toute ta force. Ture mātāmua. C'est le premier commandement. Te piti o te ture. Le deuxième commandement. E aroha atu i tō taʻata tupu mai tō aroha atu iā ʻoe. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Pāhono mai ra te pāpaʻi parau ia Ietu. Et voilà le scribe qui répond à Jésus. ʻUa tano maitaʻi tā ʻoe. Tu as bien répondu. ʻOia mau ā. C'est vrai. Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur. Mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, mā tō manaʻo, mā tō pūai, e hope roa. Et de toute ta force. E te piti, e aroha atu i tō taʻata tupu. Et le deuxième commandement, tu aimeras ton prochain comme toi. ʻUa tano maitaʻi. Tu as bien répondu. Nā mai ra Ietu i pāhono, e te reira te vāhi hinaʻaro ra, e haere mai te Isaraʻela. Et je voudrais souligner cet endroit, la réponse de Jésus. Nā ʻō atu ra Ietu i teie pāpaʻi parau. Voici ce que Jésus dit au scribe. ʻAita ʻoe i ātea i te pātireia. Il dit, tu n'es pas très loin du royaume de Dieu. Māramarama ra tātou e te manihini? Chers invités, est-ce que vous comprenez ce que Jésus a dit ? ʻUa ʻite tātou ē, ʻo vai te pāpaʻi parau? Nous savons tous qui est ce scribe. Taʻata haʻapaʻo ture. C'est un observateur de la loi. E taʻata pure ʻōna i te mau mahana atoʻa e tiʻa ʻōna i roto i te hīaʻe. C'est quelqu'un qui est assidu dans le temple tous les jours. Taʻata taiʻo i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. C'est quelqu'un qui aime lire les Saintes Écritures. Mea nāna e faʻaʻite ʻua here ʻōna i te Atua. Il aime montrer aux gens qu'il aime Dieu. I roto i tōna oraraʻa, ʻua manaʻo ʻōna ē, tei roto ʻōna i te pātireia. Et dans sa vie, dans ce qu'il fait, il a pensé qu'il est dans le royaume de Dieu. E tē māere nei ʻōna ia Ietu i te parauraʻa ē. Il est très étonné en entendant Jésus lui dire, ʻAita ʻoe i ātea i te pātireia o te Atua. Tu n'es pas très loin du royaume. Māramarama ra tātou, ʻaita tō roto. Vous comprenez ce que Jésus veut dire ? Il n'est pas à l'intérieur du royaume. Tei rāpae. Où il est ? Il est en dehors du royaume. Mai te mea tātou ʻoe terā pāpaʻi parau. Alors, si nous étions à la place de ce scribe, ʻEita tātou e nuinui i terā hōʻē pāhonoraʻa. Peut-être nous n'allons pas être contents de la réponse. ʻEita tātou e māere i terā hōʻē pāhonoraʻa i te mea. Ne seriez-vous pas étonnés de cette réponse ? I roto i te huru o tō tātou haʻapaʻoraʻa, tō tātou itoito i roto i tā tātou. Selon tous nos efforts, toutes nos actions que nous entreprenons dans l'Église, E ʻoaʻoa tātou i te taʻata e parau mai ē, ā, tei roto. Nous serons contents des gens qui nous apprécient en disant, tu es dans le royaume de Dieu. E pō terā tā tātou. Ce soir, c'est notre débat. Faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa. Efforcez-vous d'entrer par Faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa piriha. Efforcez-vous d'entrer par la porte. Nō te aha ʻo Ietu i parau ai ē, faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa piriha? Pourquoi Jésus nous encourage à entrer par cette porte ? Te mea mātāmua, hinaʻaro e haʻapāpū ia tātou te mau manihini i teie pō. Premièrement, je voudrais vous rassurer, chers invités. Mea rahi te mau Teretetiano i teie mahana. Il y a beaucoup de chrétiens aujourd'hui. Tē manaʻo noa nei rātou, ʻore noa atu ā rātou e haere i te pureraʻa. Ils pensent que même s'ils ne vont pas à l'église le sabbat, mea au rā nā rātou e tauturu, ʻāfaʻi terā tauturu, ʻāfaʻi terā mea, ʻāfaʻi terā mea, tauturu i te feiā. Ils pensent que Pour eux, ce qui est important, c'est d'aider, d'apporter de l'aide aux autres. E te manaʻo ra rātou ē, ʻia rave rātou i terā ʻohipa, e pātiri ia tō rātou. Et ils pensent, en faisant de bonnes actions, ils pensent avoir la vie éternelle. Te tahi mau taʻata, tē manaʻo nei rātou ē, faʻaitoito rātou, te mau tāpati atoʻa haere rātou i te pure. Certaines personnes pensent qu'il faut venir tous les sabbats à l'église. E amo rātou i te tahi mau tiʻaraʻa i roto i te ʻētārētia. Ils vont prendre des responsabilités. Faʻaitoito maitaʻi rātou i te rave i te ʻohipa i roto i te ʻētārētia. Ils vont se forcer à prendre des responsabilités. E ʻua manaʻo rātou ē, ʻia tae rātou i te hopeʻa o tō rātou oraraʻa. Et ils pensent arriver à la fin de leur vie. ʻIa, e pātiri ia. Le royaume est assuré. ʻIa faʻatuaʻi anaʻe tātou ia rātou. Quand nous comparons ces personnes E teie pāpaʻi parau. et ce scribe, Mea ātea ia te pāpaʻi parau. alors on peut dire que le scribe a une longueur d'avance sur ces chrétiens. E tē parau faʻahou nei Ietu i te pāpaʻi parau ē, ʻaita ʻoe tō roto, tei rā faʻaea. Et Jésus dit à ce scribe, tu n'es pas à l'intérieur du royaume, mais tu es en dehors. E nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie pō, tē nā ʻō ra ʻo Ietu ē, faʻaitoito i te tomo nā te upoʻo tāpiri. Alors notre méditation, notre étude de ce soir nous dit, efforcez-vous d'entrer par la porte. E ʻua ʻite tātou ē, te ʻupu tāpirihaʻo. Nous savons tous que une porte étroite, Te ʻupu taiʻo o te pātireia o te Atua. c'est la porte qui mène au paradis. Te ʻupu taiʻo o te ora. C'est la porte aussi de la vie éternelle. ʻAita te fifi i ʻō mai. Les difficultés ne se trouvent pas au-delà de la porte. Tei hea te fifi? Où se trouvent les difficultés? Hein? ʻAita te fifi i ʻō mai. Les difficultés ne sont pas. Tei ʻō nei te fifi, nā pae atu i te ʻūputa. Les problèmes commencent à l'extérieur de la porte. Nō te mea rā e au haʻapāpū mai te, e haʻamau te auraʻa o terā parau ē, faʻaitoito i te tomo, i te farāni, efforcez-vous. Alors, je vais vous expliquer ce que ça veut dire, efforcez-vous d'entrer par la porte. Alors, taiʻo mai tātou i terā ʻīrava tā Ietu e parau. Alors, nous allons lire ce que Jésus a dit. Faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa pirihaʻo. Il dit que efforcez-vous d'entrer par la porte étroite. E rave rahi hoʻi tē tāmata noa i te tomo. Beaucoup chercheront à rentrer, ʻAita rā i ʻō. mais ils ne peuvent pas rentrer. Faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa pirihaʻo. Efforcez-vous d'entrer par la porte. E rave rahi tē tāmata noa i te tomo. Car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer. Tē vai ra hoʻi e taʻa taiʻo faʻaroʻo, te taiʻo roa ʻīrava. Vous voyez la différence quand vous lisez le verset ? Ah, faʻaroʻo mai te taiʻo. Alors, on va reprendre. E rave rahi tē tāmata i te tomo. Beaucoup chercheront à entrer. Hōʻē ia taʻiraʻa parau. Voilà, te piti o te taʻiraʻa parau. Deuxièmement, e rave rahi tē tāmata noa i te tomo. Beaucoup ont essayé de rentrer. E aha te taʻa? Quelle est la différence ? Tē vai ra te tahi mau taʻata. Il y a des personnes, tō rātou tiʻaraʻa i pīhaʻi i te ʻūputa pirihaʻo. Quand ils se sont tenus debout devant cette porte, ʻua ʻite rātou e te mea ʻōhie. Ils savent que ce n'est pas facile. ʻUa faʻaitoito rātou. Mais ils se sont efforcés. ʻUa tītau rātou. Ils ont essayé d'avancer. E ʻua ō rātou. Et ils ont pu entrer par cette porte. Te tahi mau taʻata. Il y a des personnes, ʻua parau rātou. Ils se sont dit, ah, tāmata. On va juste essayer. E aha te auraʻa i te tāmata? Qu'est-ce que vous pensez de ces personnes ? Juste essayer. Qu'est-ce que cela signifie ? E ʻere te aha? E ʻere te mea pāpū te manaʻo. Alors, on peut dire que ces personnes ne se sont pas bien décidées. E ʻere te mea pāpū te tiʻaturiraʻa. Et non, ils ne croient pas beaucoup. Tāmata noa. On va juste essayer. Tū noa atu hōʻē ʻāvae. On va mettre un pas. Terā e hua pēpēraʻa te ʻāvae mātāmua. Et si nous sommes blessés, ia rā, ʻāria e mai nei, le pied gauche, alors qu'est-ce qu'on fait ? Nous reculons. Tē vai te tahi mau taʻata, ah, ʻua tāmatahia ia. Et des personnes disent, ben, j'ai quand même essayé. E ʻere te reira tā Ietu e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou. Ce que Jésus dit là, c'est pas cela. Ce sont pas ces personnes. I te mea tē nā ʻō ra ʻo Ietu i te parau, e rave rahi ʻo tei tāmata noa i te tomo, ʻaita rā rātou i ō. Jésus lui dit, car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas. Nō te mea ʻua hinaʻaro rātou e tomo, e ʻere rā tō rātou faʻaroʻo i te mea pāpū. Ils veulent rentrer, mais pas avec beaucoup de sacrifices. ʻUa hinaʻaro rātou e tomo. Ils veulent rentrer, mā te manaʻo tāmata noa. Mais juste pour essayer. ʻEita noa te reira tātou. Ces personnes-là ne réussiront jamais. Ah. tātou terā parau e haere ra. Nous allons retenir ces significations parce que ça nous concerne. Nō te aha Ietu i parau ai teie parau? Pourquoi Jésus a adressé, a dit ces paroles ? I te mea, ʻia taiʻo tātou i teie ʻīrava, ʻĀpōtarupo pene 3 e te ʻīrava. Dans Apocalypse chapitre 3, verset 8. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻua tuʻu vau i mua iā ʻoe te hōʻē ʻūputa ātea. Je t'ai mis devant toi une porte ouverte. Terā te auraʻa, ʻua ʻiriti au te hōʻē ʻūputa i niʻa i te raʻi. Cela veut dire, ʻūputa, ʻo tē ʻore roa e tiʻa i te hōʻē taʻata i ʻōpani. Cela veut dire que Dieu veut nous dire qu'il a ouvert une porte dans le ciel que personne ne pourra fermer. ʻUa tātarahia e Ietu te ʻūputa. Jésus avait ouvert cette porte. E teie te ʻūputa tāna e parau ra, e faʻaitoito i te tomo. C'est cette porte-là que Jésus nous encourage à entrer dans par cette porte. Nō te mea ʻua ʻiritihia nō tātou, ʻua ʻiritihia nō ʻoe nōʻu, e ʻaore roa te hōʻē taʻata e tiʻa i ʻōpani i teie ʻūputa. Pourquoi ? Parce que Jésus a ouvert cette porte pour toi et moi, et personne ne pourra fermer cette porte. E te pae hopeʻa o teie ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻōpani au, ʻaore roa e tiʻa i te hōʻē taʻata ʻia haere. Et à la fin de ce verset, on nous dit, quand je fermerai cette porte, personne ne pourra réouvrir. Terā ia te auraʻa, teie ʻūputa i ʻiritihia e Ietu nō tātou. Cela veut dire que cette porte que Jésus avait ouverte pour nous ʻEita ʻōna e vai mahuti noa. sera fermée un jour. Tē vai ra te taime e ʻōpanihia te. Il y aura un jour que cette porte sera fermée. Nō reira Ietu i parau ai ē, tē itoito ra ʻoe. C'est pour ça que Jésus nous dit, quand tu es encore vivant, Tē pūai ra ʻoe. quand tu as encore de la force, Faʻaitoito i te tomo nā te. efforce-toi d'entrer par cette porte. Nō reira atoʻa Ietu i parau ai i roto i te Mataio pene 6 ē, mā tāna i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua. Jésus a dit dans Matthieu chapitre 6, verset 31, cherchez, quoi ? Premièrement le royaume de Dieu. Nō te mea tē vai ra te tahi mau taʻata tē manaʻo nei rātou ē, te ʻohipa faʻaroʻo, ʻa ia rūʻau i reira roa atu e haʻapaʻo atu ai te. Beaucoup pensent que la religion, c'est pour les adultes quand ils seront à la fin de leur vie. Terā haʻamataraʻa ra noa i teie taime. Mais au début, Nō te taureʻareʻa, nō te feiā ʻāpī, ʻere ānei? Au début de notre vie, la jeunesse, on pense qu'à la jeunesse. E ʻia tae i te rūʻauraʻa, ʻo tāna i vai, e haere i pure ai. Et quand on sera vieux, c'est bon maintenant d'aller voir Dieu. E mai te mea e tae mai te pohe nā mua. Alors une question se pose, si la mort arrive avant... Teie ia te fifi. Voilà la difficulté. ʻUa maoro roa. C'est trop tard. Tē nā ʻō ra Ietu ē, mā tāna i te ʻimi i te pātireia o te. Jésus nous dit, cherchez premièrement le royaume. Tē ʻāpī ra ʻoe. Si tu es jeune, Tē pūai ra ʻoe. si tu as de la force, Tē itoito ra ʻoe. si tu as beaucoup de courage, E tuʻu ʻoe i te pātireia o te Atua ei mea mātāmua i roto i tō oraraʻa. tu mettras le royaume de Dieu comme une de tes priorités. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, te mōʻī o Ietu i faʻaitoito ai ia tātou. Voici ce que la Bible dit. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Luka i te pene 13 e te ʻīrava 24. Luc chapitre 13, verset 24, 25. Nō te aha ʻo Ietu i parau ai e faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa? Posons-nous la question, pourquoi Jésus nous encourage I te mea tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra ʻo Ietu ē, ʻeiaha e tīaʻi i te taime e tiʻa mai ai te taʻata ʻutuāfare i te ʻūputa. Jésus nous dit ici, n'attendez pas quand le maître de la maison se lèvera. E reira ʻoia e tāpiri mai ai i te ʻūputa i roto. Et à ce moment-là, il fermera la porte. E reira ʻoia, e reira tātou e tiʻa atu ai i mua i te ʻūputa. Si à ce moment-là, nous allons nous tenir devant cette porte fermée, ʻa pātōtō atu ai i te ʻōpani. et en frappant à cette porte, ʻA parau atu ai ē, te Fatu, e te Fatu, ʻiriti mai ia mātou i te ʻūputa. et en disant, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous la porte. E parau mai vau ia ʻoutou ē, haere atu ʻoutou, e te Fatu. Vous savez ce que Jésus va dire ? Il va dire, je ne sais pas d'où vous êtes. Eʻita tātou e tīaʻi i te taime e tāpiri ai ʻo Ietu i te ʻūputa. Nous n'attendrons pas le moment où Jésus va fermer cette porte. I reira ia tātou e haere mai ai i te Atua. Et c'est à ce moment que nous allons décider de venir à Dieu. Nō te mea te taime tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. Le temps que Dieu va nous donner. ʻUa parau ia te Pīpīria i roto i te puta Tohereta. Voici ce que la Bible nous dit. Nō te taʻata ʻāpī, nō te feiā paʻari, e nō te feiā paʻari roa. Ce message, c'est pour les jeunes, pour les adultes. ʻA manaʻo i te hāmani iā ʻoe i tō, ʻa manaʻo i te hāmani iā ʻoe i tō ʻāpīraʻa. Pense à ton Créateur dès ta jeunesse. ʻEiaha ʻoe e tīaʻi i ʻia tae i te taime e ʻino ai ʻoe. N'attends pas les mauvais jours. E ʻere ʻoe nā ʻoe ʻa tātarahapa. Et tu vas regretter. ʻAhiri hoʻi vau e haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro i terā taime. Si j'avais observé, écouté la parole de Dieu. ʻUa maoro roa, e ʻere ānei? Il est trop tard maintenant, n'est-ce pas ? Teie te taime maitaʻi e au. Voici le moment favorable pour choisir Dieu. Tō tātou ʻenemi rahi. Alors, notre plus grand ennemi. E ʻere noa terā parau tā tātou i tuatāpapa i teie nei pō e pārahi ineine noa, tā Ietu i parau mai ia tātou e pārahi ineine noa i te hora manaʻo-ʻore-hia e tae mai ai tō tātou Faʻaora. Notre ennemi, c'est pas celui qui se prépare pour l'heure où on ne sait pas quand est-ce que le Fils reviendra. Tō tātou ʻenemi rahi ʻo te pohe. Notre plus grand ennemi, c'est la mort. Te taime e tae mai ai te pohe. Quand la mort arrive, tē nā ʻō ra te puta ʻApotarupo ē, ʻua faʻaea te mau mea atoʻa. Toute chose est arrêtée. ʻUa tāpirihia te puta e pāpaʻi i tā ʻoe parau e tō ʻoe oraraʻa. Le livre de souvenirs où on a écrit toute ton histoire a été fermé, scellé. E ʻāpeʻe tā ʻoe ʻohipa. Tes œuvres te poursuivront. E tae atu i te mahana e riro ʻoe e tiʻa atu ai i mua i te Atua. Jusqu'au jour où tu te tiendras devant le tribunal de Dieu. Nō reira, mau hoa here, te mea faufaʻa teie. ʻIa māramarama maitaʻi tātou. Je voudrais ce soir qu'on puisse bien comprendre. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻApotarupo pene 3 e te ʻīrava 20. Si nous lisons dans Apocalypse chapitre 3, verset 20. Inaha, tē tiʻa nei au i hea? Voici, je me tiens où ? Tē tiʻa nei au i te puta. Je me tiens à la porte. E tē pātōtō nei. Et je frappe. ʻIa faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tōʻu reo. Si quelqu'un entend ma voix, ʻiriti ʻōna i tōʻu puta. Et ouvre la porte, e tomo atu vau i roto iāna. J'entrerai chez lui. E tomo atu mai te reira taʻata i roto iāna. Il entrera aussi chez moi. Tei hea Ietu i te pātōtō ra? Où se trouve Jésus quand il frappe la porte ? E aha terā puta? Quelle est cette porte ? Tō tātou, tō tātou ʻāʻau. La porte de notre cœur. Tē pātōtō ra ʻo Ietu i tō tātou ʻāʻau. Jésus frappe la porte de notre cœur. Tē tiʻa ra ʻo Ietu i te puta o tō tātou ʻāʻau. Jésus se tient à la porte de notre cœur. E tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻia faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tōʻu reo. La Bible nous dit, quand quelqu'un entendra ma voix, e ʻua ʻiriti i te puta o tōna ʻāʻau. Et ouvre la porte de son cœur. E tomo atu au i ō te reira taʻata e ʻamu ai. J'entrerai chez lui, je souperai avec lui. ʻUa hiʻohiʻo ānei ʻoutou i tō ʻoutou ʻāʻau? Avez-vous pris un moment pour regarder un peu, constater un peu l'état de votre cœur ? ʻUa ʻite ʻoutou te aha, ʻua parau atu ai ʻoutou e, savez-vous hiʻohiʻo i te puta o tō ʻoutou ʻāʻau? Pourquoi je vous demande d'examiner un peu la porte ? Nō te mea, mea rahi te mau puta i teie mahana. Parce que beaucoup de portes aujourd'hui. ʻUa tuʻuhia te tahi mau mea, mau parau i te tahi puta. Beaucoup de portes, on a mis des inscriptions, des Pāpaʻihia te tahi mau mea i te puta. Il y a des pancartes installées sur E aha terā mau parau tā ʻoutou i ʻite? Vous avez rencontré ces pancartes ? Ne pas déranger. Ne pas déranger. Voilà, il y a des pancartes sur les portes. ʻIa tiʻa mai ʻo Ietu i te puta o tō tātou ʻāʻau. Quand Jésus se tient debout devant la porte de notre cœur, haʻamata ʻo Ietu i te haere mai nō te pātōtō. Il commence à frapper le cœur de notre cœur. Tē ʻite nei ʻōna i te pāpaʻi i te puta. Il voit l'écriteau. Ne dérangez pas. Ne pas me déranger. ʻAore rā, occupé. Alors, je suis occupé. E aha atu ai? Il y a d'autres inscriptions de ce genre ? Je suis pas. Tē vai atoʻa ra te tahi mau pāpaʻi i niʻa i te puta e pāpaʻihia ē, interdit d'entrer. Et il y a même des écriteaux interdit d'entrer. Défense d'entrer. Défense d'entrer. Nō reira e parau atu ai ē, ʻa hiʻo ānei i te puta o tō ʻoutou ʻāʻau. Chers amis, examinez ce qui a été écrit. ʻAita ānei ʻoutou i pāpaʻi i tā mau pāpaʻi i niʻa i te puta o tō ʻoutou ʻāʻau? N'avez-vous pas écrit ces pancartes sur votre cœur ? Fifi roa atu ra Ietu i te pātōtō i te puta o tō ʻoutou ʻāʻau. À ce moment-là, Jésus est en difficulté de frapper votre porte. Tē vai atoʻa ra te tahi mau puta. Il y a aussi des portes. ʻAita e pāpaʻi tō niʻa iho. Il n'y a pas d'inscription, il n'y a pas de message. Terā rā taʻata i roto mai. Mais la personne qui se trouve à l'intérieur, e taʻata tariʻa turiva paha taʻata. C'est un sourd, il n'entend pas. ʻAita ʻōna e faʻaroʻo i te pātōtō. Il n'entendra pas les toc-toc. ʻEiaha nō te mea ē, ʻaita ʻōna e hinaʻaro e ʻiriti. Non parce qu'il ne veut pas ouvrir la porte. Nō te mea i niʻa iho i te puta o tōna ʻāʻau. Parce que à la porte de son cœur, tē vai ra te tahi hiʻo naʻinaʻi roa i te puta o tōna ʻāʻau. Il y a une, comment vous appelez ça ? Sur la porte. Tē vai ra terā hiʻo iti naʻinaʻi, parauhia Juda. L'œil de Judas, la petite. Nō Nō reira e pāpāhia ai Iuta. C'est pour ça qu'on nomme ce petit trou. Nō te mea e ʻere hoʻi Iuta i te taʻata maitaʻi. Parce que Judas, c'est pas une bonne personne. E hiʻo mai te taʻata nā roto. La personne qui est à l'intérieur, ʻO vai te taʻata e pātōtō ra. Qui est la personne qui frappe à la porte. Mai te mea ʻo Tātani terā, bienvenue. Si c'est son ami, il dit, viens, entre. Mai te mea ʻo Tātani terā i rāpae mai, hinaʻaro e tomo mai, bienvenue. Et si c'est Satan qui est à la porte, il dit, rentre, Satan, prends place. E ʻia hiʻo ʻōna Ietu terā e pātōtō ra. Mais s'il voit c'est Jésus qui est à l'extérieur, E aha tō ʻoutou manaʻo? Qu'est-ce que vous pensez ? E aha tāna e parau ia Ietu? Qu'est-ce qu'il va dire à Jésus ? Nā reira, e parau paha ʻōna i tāna tamaiti iti, ʻo tāna tamahine, va dire à Jésus, mon papa a dit à pas faire ça. Vous avez déjà fait ça ? ʻUa rave ānei ʻoutou i te ʻohipa? Il n'est pas là. E parau atu i te taʻata i rāpae mai, nā mai roa māmā ē, e parau atu ai te taʻata o te parau. Maman a dit, elle n'est pas à la maison. E riro ānei te taʻata e parau ia Ietu? Est-ce que c'est comme ça qu'on accueille Jésus ? ʻAore rā e parau tātou Ietu, ʻeiaha e. Alors nous allons dire, pas maintenant. ʻAita, ʻaita e. C'est pas encore le moment de te recevoir. Nā ʻoe iho ā e tuʻu atu, nā ʻoe iho ā e parau atu. Ne t'en fais pas, mais je te rappellerai. Mai te peu ē, ʻia faʻaruʻe ʻo Ietu i terā. Savez-vous, quand Jésus quitte cette porte, Nō te mea ʻua ʻite ʻōna. Puisqu'il sait déjà, E hia mau taʻata i parau iāna i te reira. Beaucoup de personnes lui ont donné la même réponse. Mea rahi te mau taʻata i parau iāna ē, nā ʻoe iho ā e parau atu iāʻu. Beaucoup de personnes ont promis à Jésus, quand j'aurai le temps, je viendrai. E mai te reira iho ā taime, Et depuis ce moment, cette personne n'a plus rappelé Jésus. Nō reira, mau hoa here, i teie pō. Chers invités ce soir, Tē tiʻa ra ʻo Ietu i te pātōtō. Jésus se tient à la porte de votre cœur. E tē pātōtō ra. Et il frappe à la porte de votre cœur. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna e aha te auraʻa o terā pātōtō, tāna e pātōtō ra i te pātōtō. Il sait très bien la signification de frapper à votre porte. Te auraʻa o terā parau ē, roto i hoa, roto i te reo farāni, terā parau, efforce-toi. Ce que signifie cette expression, efforcer. I roto i te reo farāni, i roto i te reo Hereni, En anglais, terā tōna auraʻa, agonia. Si on traduit ce mot français en grec, l'origine, hein, de la Bible, c'est agonia. Terā ia te auraʻa, agonie. C'est-à-dire être en agonie. Te feiā atoʻa e hinaʻaro e tomo nā roto i terā ʻūputa. Si on traduit selon cette expression, tous ceux qui veulent entrer par cette porte, E parahi terā taʻata i roto i te māuiui i roto i tōna oraraʻa. Il doit être agonisé, c'est-à-dire souffrir dans sa vie. Māuiui ʻōna. Il va souffrir. Faʻaoromaʻi ʻōna. Il va patienter. Fāriʻi ʻōna i te mau tāmataraʻa. Il va recevoir aussi des tentations. Nō te mea, hōʻē taʻata e tāmata i te tomo i roto i te pātireia. Celui qui essaie d'entrer dans le royaume, Te taʻata e hinaʻaro e fāriʻi ia Ietu. Celui qui accepte Jésus, E nā roto ʻōna i te pohe, te tāmataraʻa, e te faʻaoromaʻi. Il doit passer par les tribulations et même par la mort. Nō te mea, mea rahi te taʻata i teie mahana. Beaucoup de gens aujourd'hui, Tē manaʻo noa nei rātou ē, ils pensent te pātireia o te Atua. Que le royaume de Dieu, Mai tā rātou e haere ra e hoʻo mai te parau i te fare Atua e hoʻo mai ai. C'est comme ils vont au magasin, ils achètent un pain, ils reviennent à la maison. Tē manaʻo noa ra rātou nō te tomo i roto i te pātireia o te Atua ra, hōʻē te reira ʻohipa. Ils pensent que rentrer dans le royaume de Dieu, c'est très facile. Te tahi mau taime māere atoʻa tātou, ʻia haere tātou i te mau ʻōroʻa huna ra. Il y a des moments où on est un peu étonné quand on assiste à des enterrements. Hōʻē taʻata mātau maitaʻi tātou i tōna oraraʻa. Et quelqu'un que nous connaissons très bien quand il était vivant. Nā te pae purōmu nō te prētete, te taʻero ʻāvae e pau atu i hepetoma. Et saoul, il dandine un peu sur la route. C'est sa vie de tous les jours. E ʻia pohe ʻoia, ʻia tae i tōna ʻōroʻa huna ra. Et arrivé à la cérémonie d'enterrement, E faʻaroʻo atoʻa tātou i te mau taʻata e parau ē, haere, tē tīaʻi mai ra te Atua iā ʻoe. Souvent, on entend ces paroles prononcées. Va, Dieu t'attend. E pātireia tō ʻoe. Tu auras la vie éternelle. Mai te mea, mau hoa here, mai te reira paʻi pātireia o te Atua. Frères et sœurs, si nous pensons que entrer dans le royaume, c'est de cette manière, E aha paʻi ia tā tātou vauvau i teie pō? Frères et sœurs, vous pourquoi vous êtes là. Nō te aha ia tātou i haere mai ai i ʻō nei nō te faʻaroʻo i tā te Atua. Pourquoi on est venu ce soir pour écouter la parole. Mai te mea e tae noa tātou i te pātoʻi o te Atua, nō te haʻapaʻo noa atoʻa i tō tātou iho mau hinaʻaro. Si pour arriver dans le royaume de Dieu, on peut faire tout ce qu'on veut sur cette terre. E reira mai te. Chers amis, soyez sur ces paroles. Tē nā ʻō ra te Pīpīria i roto i te ʻApotarupo pene 12, ʻīrava 11. Dans Apocalypse chapitre 12, verset 11. ʻAita rātou i nounou i tō rātou ora. La Bible nous dit, ils n'ont pas aimé leur vie. ʻUa faʻaoromaʻi rā rātou e tae noa atu. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Nō te mea ʻua ʻite rātou ē i ʻō mai te puta pirihaʻo. Ils savent qu'au-delà de cette porte étroite, tei reira ia te mau maitaʻi mure ʻore i faʻaineinehia e te Atua nō te feiā ʻua faʻaoromaʻi rātou i te tītauraʻa i te ora i ʻō mai te puta. Se trouvent les bénédictions éternelles pour ceux qui ont traversé les souffrances et qui sont arrivés de l'autre côté. Nō reira tātou i parau ai ʻāraʻuaʻe ē, ʻaita te fifi i ʻō mai. Nous avons dit tout à l'heure que le problème ne se trouve pas au-delà de la porte. I ʻō nei rā te fifi. Les problèmes, les difficultés se trouvent avant la porte. ʻIa manaʻo tātou i nā ʻati Hepera e toru. Terā nā taʻata ʻāpī faʻahepohia e te ariʻi Nebukanesa i te ture haʻamori i te tiʻi. Vous vous souvenez de l'histoire des trois Hébreux, où on les a forcés de se prosterner devant la statue. Nō te mea, ʻaita rātou i hinaʻaro e haʻamori i te tiʻi. Parce qu'ils n'ont pas voulu fléchir leurs genoux devant cette grande statue. ʻUa faʻahouhia te umu e hitu taime e hura. Alors la fournaise a été chauffée sept fois. E ʻua parau atu ra te ariʻi Nebukanesa i nā taʻata e toru, nā taʻata ʻāpī. Voici ce que le roi Nebuchadnezzar a dit aux trois Hébreux. ʻO vai ïa Atua e tiʻa i faʻaora ia ʻoutou i tō nei? En disant aux trois Hébreux, qui est ce Dieu qui vous épargnera ? Tei hea te fifi? Où est le problème ? Tei ʻō nei rā pae atu i te mua vaihere ānei. Le problème se trouve ici, en dehors de la fournaise ardente. Terā vāhi, i reira tō tātou faʻaroʻo e ueue. À l'endroit où notre foi sera secouée. Terā vāhi, i reira tō tātou faʻaroʻo tāmatahia. À l'endroit où notre foi sera mise à l'épreuve. ʻIa roaʻa anaʻe ia tātou te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa, te pūai. Si nous obtenons la foi et la force. E te itoito i te tomo noa atu ē tē vai ra te pohe. Et le courage d'entrer par cette porte étroite malgré la mort. E riro ïa te puta pirihaʻo mai te hōʻē puta ʻōhie nō rātou ʻia tomo. Cette porte étroite sera une porte spacieuse. E tē nā ʻō ra nā ʻati Hepera e toru i te ariʻi Nebukanesa. Voici ce que les Hébreux ont dit au roi Nebuchadnezzar. ʻOre noa atu ā tō mātou Atua e tiʻa ʻia faʻaora ia mātou i teie mau auahi. Ils ont dit, même si notre Dieu ne nous sauvera pas de cette fournaise, e ʻore iho ā tō mātou ture e tuʻu i mua i te aro o te. Nous n'allons pas fléchir notre genou devant cette statue. Nō reira terā parau tā tātou e parau ra agonia. Ce que signifie agonia, i rāpae atu, c'est-à-dire en dehors de la porte. Tei reira te tāmataraʻa o tō tātou. Là se trouvent les épreuves, la tentation. I reira tātou e ueuehia ai. C'est là que notre foi sera secouée. E tē nā ʻō ra te parau nā te Atua. Et la parole de Dieu nous dit, ʻUa faʻahepo ihora te ariʻi, ʻa huri ia rātou i roto i te mau auahi. Et puisqu'ils n'ont pas fléchi leurs genoux, le roi a dit, mettez-le où ? Dans la fournaise ardente. Tē ʻite ʻoutou e aha tā te Pīpīria e pāpaʻi? Vous savez ce que la Bible a raconté de ce roi ? Tē pāpaʻi ra te Pīpīria ē terā merahi, tei te fenua o Peretia. L'ange, il était en Perse. E ʻua tae mai te parau faʻaue iāna. Et l'ordre lui a été donné. E toru taʻata ʻāpī faʻaineinehia ra i te huri i roto i te mau auahi. L'ange se trouve en Perse. Il y a trois jeunes Hébreux qu'on est en train de mettre dans... Tāpapa ʻoia ia rātou. L'ordre a été donné à l'ange de vite venir. ʻUa tae mai te merahi, e ʻua tīaʻi ʻōna ia rātou i roto i te auahi. L'ange est arrivé, l'ange les a attendus où ? E te huriraʻahia atu nā ʻāti Hepera e toru i roto i te mau auahi. Et quand on a jeté ces trois Hébreux dans la fournaise, tē nā ʻō ra te ariʻi Nebukanesa. Voici ce que le roi Nebuchadnezzar E hia taʻata tā tātou i huri aʻenei? Combien de personnes avons-nous mis dans la fournaise ? Nā ʻō ra te pāhonoraʻa, e toru. Voici la réponse, nous avons mis trois personnes. Tē nā ʻō ra te ariʻi Nebukanesa, e maha taʻata tāʻu e ʻite ra. Et le roi a dit, quand je regarde, on dirait je vois quatre personnes. ʻUa tae mai te merahi nō te faʻaora i nā ʻāti Hepera. Est arrivé pour sauver les trois. Nō tō rātou faʻaroʻo. Pourquoi ? Noa atu ē, e te manihini. Chers amis, chers invités, Te parau tā Ietu e parau ra, faʻaitoito i te tomo. Ce que Jésus nous dit ce soir, Te reira te pohe tē tīaʻi ra ia tātou. La mort nous attend. Te reira te tāmataraʻa tīaʻi ra ia tātou. Là où les tentations nous attendent. E reira tō tātou faʻaroʻo e ueuehia. Notre foi sera secouée. Faʻaitoito i te tomo. Efforcez-vous d'entrer par cette porte. Nō te aha? Pourquoi? I te mea tē vai ra te tahi mau taʻata, mau tāvini o te Atua. Puisqu'il y a des serviteurs de Dieu. Te tahi o tātou nō te puta Hepera pene 11, ʻīrava 36, ʻīrava 36. Dans Hébreux chapitre 11, Terā rā te parau nā te Atua ē ʻua ruʻuruʻuhia rātou. La Bible nous dit qu'ils ont été attachés. ʻUa tāhitohitohia rātou. Ils ont reçu des moqueries. ʻUa tāʻirihia rātou i te tāʻiri. Ils ont été frappés. ʻUa tāmuhia rātou i te fifi ʻāuri. Ils ont été enchaînés. E ʻua tuʻuhia rātou i roto i te fare tāpeʻa. Ils ont été emprisonnés. Pehihia rātou i te ʻōfaʻi. Ils ont été lapidés. ʻUa ʻeʻehia rātou nā roto, e ʻua taʻe tō rātou tino. Leur corps a été scié en deux. ʻUa hāmani-ʻino-hia rātou. Ils ont été torturés. E ʻua tāʻirihia rātou i te ʻōfaʻi. Ils ont été tués par l'épée. E aha tā rātou hara? E aha tā rātou hara? Quel est leur péché ? Ces personnes justes, quel est leur problème ? Quel est leur péché ? Tā rātou noa hara nō te mea hinaʻaro rātou e tomo nā roto i te. Leur péché, c'est de vouloir entrer par cette porte. Tā rātou hara nō te mea hinaʻaro rātou e tiʻaturi, e fāriʻi ia Ietu ei Faʻaora. Leur péché, c'est d'avoir accepté Jésus comme leur sauveur. Terā rā te Pīpīria, ʻaita hoʻi tō teie nei ao i au ia rātou. La Bible nous dit qu'ils ont été haïs par les gens de ce monde. Nō te mea, ʻua hinaʻaro rātou e tiʻaturi ia Ietu Metia ei Faʻaora nō rātou. Puisqu'ils ont considéré Jésus comme leur sauveur personnel. Nō reira, tē rave ra tātou nō te puta ʻApotarupo pene 3 e te ʻīrava 10. Et c'est pour ça qu'on lit dans Apocalypse chapitre 3, verset 11, verset 10. E nō te mea ʻua pāpū ʻoe i te parau faʻaora mai nā. On nous dit ici, parce que tu as gardé la parole de la persévérance. E mau atoʻa ia ʻoe ʻia tae i te hora ʻati e tupu i te taʻata atoʻa. Voici ce que Dieu dit, je te garderai aussi à l'heure de la tentation. E tāmataraʻa i te feiā atoʻa e parahi i te ao. Qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Terā ʻīrava tā tātou e taiʻo ra i roto i te puta Hepera. Les versets que nous avons lus dans l'Épître aux Hébreux. ʻUa tupu terā mau hāmani-ʻino-raʻa i roto i te anotau o te mau ʻāpōsetolo. Ces persécutions se sont produites au temps des apôtres. ʻUa ʻite ānei ʻoutou, ʻua taiʻo ānei ʻoutou, ʻaore rā ʻua faʻaroʻo ānei ʻoutou i te ʻāʻamu o te anotau Reformation? Est-ce que vous avez lu, entendu les histoires qui se sont passées au temps de la Réforme ? I reira te mau Porotetani i hāmani-ʻino-raʻahia, te taparahi-raʻahia, 1260 matahiti. Et les protestants ont été persécutés pendant 1260 années. Mai te mea ʻua taiʻo tātou i terā mau parau, te reira te ʻohipa i ravehia ra. Si nous lisons ce qui a été écrit dans la Bible, ça s'est réalisé comme ça sur les apôtres. ʻUa haere mātou i te fenua Roma. Nous sommes allés à Rome. ʻUa tomo mātou i roto i terā vāhi parauhia le Colisée. Et nous sommes rentrés dans l'endroit appelé le Colisée. I te tau tē vai hanahana noa ra te pātireia Roma. À l'époque où les Romains ont gouverné le monde. Nō te faʻaʻārearea, faʻaʻoaʻoa i te mau taʻata. Alors, ce qu'ils faisaient pour divertir les gens qui venaient. ʻĀfaʻihia mai te mau Teretetiano i rāpae i roto i te vāhi. Alors, qu'est-ce que les Romains font ? Ils font venir les chrétiens dans ce Colisée. Colisée. Le Colisée, ouais. I reira te mau ʻanimara taehae mai te riona e nā. C'est une cour. E tuʻuhia mai ai, i reira te mau ʻanimara taehae e horo mai ai, e reira rātou e hae ai i te mau. Les chrétiens sont mis au milieu dans cette cour et on va lâcher les lions. ʻUa mau pāpū rā rātou. Mais ces chrétiens ont tenu ferme. ʻAita tō rātou faʻaroʻo i ʻaueue. Leur foi ne sont pas ébranlés. Nō reira, i te anotau Reformation. C'est pour ça, au temps de la Réforme, ʻUa ui te mau Taratino i terā tau. Les calvinistes qu'on appelle ont posé, ont demandé à cette époque-là. I te mea i te taime tē ʻama ra te tino o te mau Porotetani i niʻa iho i te pou, tāninahia ra tō rātou. Pendant que les corps de ces protestants se trouvent sur le bûcher. Tē taiʻo ra rātou i te ʻīrava. Qu'est-ce qu'ils faisaient sur le bûcher ? Tē hīmene ra rātou. De louer Dieu, de chanter. Tē pure vienne la force de ces personnes. Te taime tē ʻama ra tō rātou te Pendant que leur corps brûle, Nehenehe rātou e hīmene. ils ont pu chanter. Nehenehe rātou e pure. Ils ont pu prier. Taiʻo i te parau nā te Atua. Lire la parole de Dieu. Nō hea mai tō rātou. D'où vient cette force ? ʻUa māere rātou. Ils étaient étonnés. Nō te aha? Pourquoi ? Nō te mea tē nā ʻō ra Ietu, ʻa itoito i te tomo atu. Pourquoi ? Parce que Jésus encourage, nous encourage d'entrer par cette porte étroite. I ʻō mai. Au-delà de cette porte, Nāʻu e hōroʻa atu i te ora. je vous donnerai la vie. Tē nounou i tōna ora, e ʻere ia i te ora. Celui qui veut, celui qui est égoïste perdra sa vie. ʻO tē hōroʻa noa mai ra i tōna ora. Mais celui qui m'a confié sa vie, E hōroʻa atu ia vau i te ora mure ʻore. je lui donnerai la vie éternelle. Daniela pene 12, te ʻīrava. Daniel chapitre 12, verset 1. Nā ʻō ra te parau nā te Atua. Voici ce que la parole E ʻia tae i taua anotau ra. Arrivé à ce temps-là, E tiʻa mai ai te ariʻi rahi nō Mitaera. Michel, le grand chef, le défenseur, se lèvera. E tiʻa mai ʻoia nō te faʻaora i te mau tamariʻi a tōna ra mau taʻata. Il se lèvera pour défendre les enfants de ton peuple. I reira te anotau haʻohaʻo, ʻaita ia e faito mai te hāmaniraʻahia mai ia teie. La Bible nous dit, et ce sera une époque de détresse telle qu'il n'y en a point eu depuis que les nations existent. Tē vai ra te reira parau, te reira ʻohipa i mua i te. Il y a ces choses qui ont été écrites qui vont se réaliser devant nous. Teie ʻīrava nō te haʻapāpū ia tātou te mau manihini i teie. Ces versets, c'est pour nous confirmer ce soir. Te feiā atoʻa tei tiʻaturi i te Atua. Ceux qui croiront en Dieu. Te feiā ʻua mau pāpū rātou i te parau a Ietu. Ceux qui ont gardé la parole de Dieu. ʻIa tae i te tau e tiʻa mai ai te ariʻi ʻo Mitaera. À l'époque où le chef Michael se lèvera, Te taime e tiʻa mai ʻōna nō te faʻaora i te mau tamariʻi a tōna ra mau taʻata. il s'élèvera pour sauver les enfants de son peuple. E i reira te anotau haʻohaʻo e tupu ai, tei ʻore ā i ʻitehia aʻenei mai te hāmaniraʻahia mai o te. Ça sera une époque de détresse telle qu'il n'y en a point eu depuis que les nations. E tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa o te ʻīrava i te pae hopeʻa, ʻia tae i taua tau. En ce temps-là, E ora ai te feiā ʻua pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te. Ceux de ton peuple qui seront trouvés inscrits dans le livre seront sauvés. Faʻaitoito i te tomo nā te puta piri. Efforcez d'entrer par la porte étroite. Faʻaitoito i pāpaʻihia tō tātou iʻoa i roto i te puta. Faisons tout pour que nos noms soient écrits dans le livre de vie. Faʻaitoito e mau hoa here, ʻeiaha tātou ʻia māuruuru noa i te pārahi rāpae au i te pātireia. Encourageons-nous à ne pas se contenter de rester en dehors du royaume. Faʻaitoito i te tomo i roto i te pātireia. Mais encourageons-nous à rentrer dans le royaume. Te reira tā te Atua e hinaʻaro mai nei tātou. Voilà l'objectif et le désir de notre Dieu. Taiʻo tātou i te tahi mau ʻīrava i hopeʻa nā tātou, ʻApotarupo pene 7 i te ʻīrava 14. Apocalypse chapitre 7, verset 14. ʻO vai mā terā mau taʻata tā Taniera e parau ra, e i reira rā te mau tamariʻi a tōna ra mau taʻata, tei pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te puta. Qui sont ces personnes dont Daniel a écrit ? Ce sont ces personnes dont les noms seront inscrits dans le livre de vie. ʻO vai rātou? Qui sont ces personnes ? Taiʻo na tātou i terā ʻīrava, ʻApotarupo pene 7 i te ʻīrava 14. Apocalypse 7, verset 14. Tē nā ʻō ra ʻo Ioane, ʻite atu ra vau e rave rahi mau taʻata. L'apôtre Jean écrit que j'ai vu une multitude. Nō te mau fenua. Ce sont des gens qui sont venus des quatre coins du monde, Nō te mau reo. de toute langue E nō te mau ʻōpū. et de toute tribu. Te haereraʻa mai, Ils sont venus, e tē ʻahu ra rātou i te ʻahu puteatea. Ils ont porté la robe blanche. Tē ui ra vau, tē ui mai ra te merahi. Et un des anges me pose la question. ʻO vai mā te mau taʻata? Qui sont ceux qui sont vêtus de robe blanche ? Parau atu ra Ioane i niʻa i te merahi, ʻo ʻoe tē ʻite. Jean répond à l'ange, tu sais, mon Seigneur. E teie tā te merahi parau. Et voici ce qu'il dit à Jean. ʻO te feiā teie i haere mai, mai roto mai te ʻati. Ce sont ceux qui viennent de la grande tribulation. Te feiā teie ʻo tei horoi tō rātou ʻahu. Ce sont ceux qui ont lavé leurs robes. E ʻua teatea i te toto o te ʻārenio. Ils les ont blanchis dans le sang de l'agneau. ʻO vai mā te mau taʻata? Qui sont ces personnes qui sont vêtues de robes blanches ? Te feiā ia tei faʻaroʻo i te parau a Ietu. Ceux qui écoutent la parole de Dieu. Tei ʻore i tāmata noa. Ceux qui n'ont pas essayé seulement. ʻUa tomo rā rātou mā te pāpū maitaʻi i tō rātou feruriraʻa. Ils sont rentrés par la porte avec beaucoup d'assurance. ʻUa fāriʻi rātou i te tomo i roto i te pātireia o te Atua. Ils ont accepté de rentrer dans le royaume de Dieu. Noa atu e aha te fifi. Même quoi qu'il arrive. Noa atu e aha te tāmatara. Quelles que soient les tentations. Noa atu e aha te pohe e mene rā. Même jusqu'à la mort. Faʻaitoito rātou. Ils se sont encouragés. ʻUa faʻaroʻo mai rātou. Ils ont patienté. I te taime tei ʻite ra ʻo Ioane ia rātou. Et quand Jean les a vus en vision, tei roto rātou i te ʻahu parau-tiʻa. Ils avaient la robe de justice. E ʻua hoʻo rātou, ʻua horoi rātou tā rātou parau-tiʻa i te toto parau-tiʻa o te ʻĀrenio. Ils ont lavé leur robe dans le sang précieux de Jésus-Christ. ʻApotarupo pene 3 ʻīrava 11. Apocalypse chapitre 3, verset 11. Tē nā ʻō ra te Pīpīria. La Bible nous dit, tē haere vave atu nei au. Je viens bientôt. Mau pāpū tē noaʻa iāʻu. Retiens ce que tu as, ʻeiaha tō ʻoe terōno ʻia riro i vetahi. Afin que personne ne prenne ta couronne. Mai te taime ʻoutou i faʻaroʻo ai i tā te Atua parau. Depuis le moment où vous avez entendu la parole de Dieu, ʻua faʻauehia te mau merahi ʻia hāmani i tō ʻoutou mau terōno. Les anges ont été envoyés ʻUa tuʻu rātou i te mau hei i niʻa i tō ʻoutou mau terōno. Pour placer votre trône et pour mettre sur votre tête une couronne. Nō te mea ʻua ʻite te Atua, ʻua ʻite ʻo Ietu i te ʻanaʻanatae i roto i tō ʻoutou. Parce que Jésus sait le désir que vous avez. ʻUa ʻite ʻōna tē vai ra tō ʻoutou hinaʻaro e haʻapaʻo i tō te Atua. Il sait que vous avez ce désir de respecter, d'observer la parole de Dieu. E teie tōna reo ia tātou i teie. Voici sa voix. Teie tāna parau. Voici son message. Tē haere vave atu nei. Je viens bientôt. Te auraʻa i tāna parau, tē haere vave atu nei au. Quand il dit bientôt, ʻeita e maoro roa. Pas pour longtemps. E tae atu. J'arriverai. Mai te terōno i faʻaineinehia nō. Le trône qui a été préparé pour toi. Faʻaitoito i te tāpeʻa. Mais retiens ce que tu as. Ne lâche pas. Mau pāpū. Tiens ce que tu as jusqu'au bout. ʻEiaha tō ʻoe terōno ʻia rirohia. Que personne ne vienne prendre ta couronne. Mau manihini. Chers amis, e aha atu ā te parau nehenehe te faʻahiahia. Il n'y a pas d'autre parole merveilleuse, magnifique, que Dieu peut nous donner ce soir. Te parau mai teie te huru ia tātou e faʻaitoito. En nous disant, encourageons. Faʻaitoito ʻeiaha e turu. Ne lâchez pas. Noa atu e aha te mau fifi. Quoi qu'il arrive. Faʻaroʻo mai te Atua i te ora. Afin que Dieu puisse nous accorder la vie éternelle. Tāna e faʻaineine mai ra nō tātou. Ce qu'il prépare pour chacun de nous. ʻEita noa ai te feruriraʻa taʻata ʻia feruri māramarama e aha te ora. On ne peut pas imaginer, l'être humain ne peut pas comprendre. ʻUa pāpaʻi noa ra te ʻāpōsetolo Pauro i te parau i niʻa iho i tōna māramarama e tōna feruriraʻa. Mais l'apôtre Paul a donné une illustration des choses que Dieu prépare. E ia au te māramarama e te fāriʻi o te Vārua. Selon l'intelligence, le Saint-Esprit qui a inspiré Paul. Paul a écrit. Te mau mea ʻaore e hiʻohia e te mata. Ce sont des choses que l'œil n'a point encore vues. ʻAore e ō i roto i te ʻao o te taʻata. Qui n'est pas encore monté dans la tête. ʻAore e faʻaroʻohia e te tariʻa o te taʻata. N'ont pas encore entendu. Faʻaherehere rava. Ce sont des choses préservées. Nō te feiā o te hinaʻaro. Réservées pour tous ceux qui veulent. Te feiā o te tītau. Ceux qui désirent. Noa atu e aha te pohe. Même jusqu'à la mort. Nāʻu e hōroʻa atu. Je vous donnerai la couronne de vie. Faʻaoti rā, e mau hoa here. Pour terminer, chers amis, tē vai ra hōʻē taʻata i roto i te Pīpīria. Il y a une personne dans la Bible. Pāpaʻihia tōna parau. Et son histoire a été écrite. Timoteo 2, pene 4. 2 Timothée chapitre 4. ʻĪrava 6 e tae atu i te 7. Verset 6. Tōna iʻoa ʻo Pauro. Il s'appelle Paul. Tē nā ʻō ra te ʻāpōsetolo Pauro. Voici ce qu'il a dit. ʻUa oti tōʻu hororaʻa. J'ai combattu le bon combat. Mau maitaʻi na vau i te parau a te Atua. J'ai achevé la course. ʻUa ʻite au i te hāmani noa. J'ai gardé la foi. ʻUa ʻite au i te mau taparahiraʻa taʻata. Je sais les persécutions qu'on m'a ʻUa faʻaoromaʻi au i te ʻati i te iʻoa nō Ietu Metia. J'ai patienté dans les malheurs. I teie mahana. Aujourd'hui, ʻua oti tōʻu hororaʻa. Il dit, désormais, j'ai achevé la course. ʻUa ʻite au ē tē vaiihohia ra te terōno parau. Et je sais une couronne de justice m'est réservée. E ʻere rā nōʻu anaʻe. Non seulement pour moi. E ʻere rā nōʻu anaʻe. Non seulement pour moi. Nō te feiā atoʻa rā, hinaʻaro te tīaʻi atu i taua fāraʻa mai. Mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. Mai te mea ʻua faʻaineine te Atua i te ora mure ʻore nō. Si Dieu a préparé la vie éternelle pour Paul, nō te ʻohipa tāna i rave. Pour ce qu'il a fait, ʻua faʻaineine atoʻa te Atua i te ora mure ʻore nō tātou. De même, Dieu préparera l'arc éternel. Hinaʻaro ānei tātou, te mau? Voulez-vous, chers amis? E aha tā tātou parau i teie pō? Qu'est-ce qu'on peut dire ce soir? E nehenehe ānei tātou e parau ʻāmui, amen? Est-ce qu'on peut dire amen? Terā tō te Atua hinaʻaro. Voilà le désir de Dieu. Faʻaitoito. Efforcez-vous.